Нарт къэбармэ къахафэхэу етӏанэ адыгэ мифологием тетыгъо щызыӏыгъхэу, тхьэпапкӏэхэу щыӏэхэу къыхафэхэрэмэ ащыщых. Гущыӏэм паеджэ, ошъогумкӏэ зыбгъазэджэ Тхьэшхор, Псатхьэр, Ошъуатхьэр, Шыблэр. Джахэр джа егъэзагъэу щыӏэх. Ыджы а Ошъуатхьэр, Шыблэр ахэри Тхьэшхом фэӏорышӏэхэу, Тхьэшхом ыӏорэ ашӏэу щытыгъэх. Ыджы Псыхъогуащэр Тхьэшхом емыупчӏыжьэу ежь псым кӏонышъы гуащэ зыщишӏынэу зытыреубытэм, ар къызэхихыгъэти, Тхьэшхом ащыгъум еӏо, къэгубжи, уашъори къыгъэхъуагъ, шыблэри къыгъэуагъ еӏо, джащ фэдэу ахэр зэдеӏэжьхэзэ къыпэуцугъэх а ӏофым. Ыджы адыгэмэ ошъогур блэу агощтыгъ, къатиблэу агощтыгъ. Чӏычӏэгъри къатиблы мэхъу. А адрэ дунаим узыӏабэджи, къатиблы зэрэхъурэм елъытыгъэу пегъумбархэр ячӏыпӏэ шъхьафмэ ащысхэу афэдэу адыгэмэ къэбархэр яӏэх. Ыджы ошъуатхьэмрэ шыблэмрэ бэрэ зэгъусэх. Ахэр сыда пӏомэ ежь шыблэр мэгъуагъо, пчыкӏэр егъао, мыдрэ ошъуатхьэми ащ фэдэ зыгорэ зыхъуджэ ахэр зэгуахьэхэшъ ӏофхэр зэдашӏэ зэдагъэпсых. Ыджы ежь нарт эпосым шыблэр къызэрхафэрэр нахьыбэрэм шыблэр къэгъогъуагъ, мыр ышӏагъ, мыр ышӏагъ зэриӏом нэпэмыкӏэу чӏыпӏитӏу щы къыхафэ моущтэу зэр Шэбатныкъорэ Саусэрыкъорэ нарт сэнэшъуафэм къыщышъуагъэхэти, ежь Шэбатныкъо къэмапэм къыщышъуи къызепкӏэхым, Елэ, елэ! аӏошъи, цӏыфхэр зэхэлъэдэжьыгъэх еӏуае къырагъашӏошӏыгъэр, шыблэр къэгъогъуагъ, ары елэ елэм къырагъэкӏыгъэр. Етӏанэ нарт горэ къегуагъэу хъоти, Саусэрыкъо ыукӏын ыгу хэлъэу зыфежьэм, иунагъо быны къичъи ыӏуагъ унэм, елэ елэ аӏо зэхъум ыӏуагъ, ащ ымыукӏэу къыгъэнэжьыгъагъ. Елэ елэ хэт нартмэ зыфаӏотагъэр? Ар зыфаӏотагъэр нарт къэбармэ къахэкӏышъи цӏыкӏу-цӏыкӏоу адыгэм мифологие къылъыкӏуатэзэ, джа Святой Илья зыфаӏорэр, ар чыристан диным адыгэ итхэ зэхъум зытӏэкӏурэм а лъэхъаным шыблэри щыӏагъ, шыблэм ежь ышӏэ ӏофхэу джа ифункциехэри а Святой Илья ыгъэцакӏэтыгъ, ары Элэ, Елэ зыкӏаӏотыгъэр. Ыджы мы уашъор мыжъошхъокӏан аӏоу къаӏо зыхъуджэ къикӏырэр джа шхъуантӏэу дахэу мыжъом зэрэрагъэпшэн алъэкӏырэр ары, псэ пымытми мыжъоми зы тхьэ горэ зэрэхалъхьэр ары. Кӏо адыгэмэ гущыӏэжъ яӏэба, огур шхъуантӏэу уцыр къашхъо еӏо. Ащ фэдэу ежь Тхьэшхор пӏотми, Псатхьэр пӏотми, адрэ ошъогу Тхьэр пӏотми, шыблэр пӏотми, мыджэ чӏыгумджэ укъехымэ, гущыӏэм паеджэ, Лъэпшъ гъукӏэм итхь, Амышъ былымэ ятхь, Тхьагъэлыдж къэкӏыхэрэмэ ятхь, а мэзы Тхьэр шъхьафы, псыхъоми псыхъогуащ иӏ. Шъхьадж иӏоф егъэцакӏэ, шъхьадж игъэцакӏэ ӏофым елъытыгъэу нартмэ цӏыфмэ яшӏуагъэ къарагъэкӏы, сыд фэдэджи апылъыр къэбар дах, апылъыр ӏо дах, Тхьэ афелъэӏух, адрэхэр къафегъэцэкӏэжьых. Тхьэу шӏушӏагъэ зиӏэхэу, етӏанэ цӏыфмэ къафэгумэкӏыхэу, яфэӏо-фашӏэхэр зышӏыхэу зэлъэӏухэрэу, ахэмэ афэмыдэу зы мифологием зы образ горэ къыхафэ, нарт къэбарым афэдэ горэ ахэт, ар пакӏор ары. Уапэджэ уимыгъакӏоу къакӏор ары къикӏырэр пакӏо, ыпэджэ къакӏо. А пакӏор ыпэрэ къэбархэм зэрахэлъыгъэу узэрегупшысэн плъэкӏытэр ежь тетыгъошхо иӏэу, цӏыфхэр елъэӏухэу а уахътэм тынхэр фашӏэу щытыгъэх. Шъхьай нэужым тӏэкӏу итетыгъо къызэриӏыхыгъэм елъытыгъэу икъоу уасэ къысфэшъушӏырэп, сышъулъытэрэп ыӏошъи, ары нартмэ къягоонэу къызхихыгъэр. Ыджы пакӏор сыда джы зыфэгъэзагъ ӏофыр? Мэзытхьэ мэзым фэгъэзагъ, Амышъ былымэ афэгъэзагъ, Тхьагъэлыдж къэкӏымэ афэгъэзагъ. Мыр зыфэгъэзагъэу тэ тлъытэрэр. Дунаим щыхъурэ-щышӏэр ары, къещхыта, къесыта, жьыбгъэ къыкӏота, уае къэхъута, джахэр кӏэпкӏэ къезыфэкӏэу джахэмэ алъыплъэр ары Пакӏор. Ыджы кӏо ощи мэщым ищыкӏагъ, дунаири тыгъэ къепсын фай, зэ ощх къэкӏон фай е джа фэдэу дунаир зэрэкӏохэрэр ахэмэ алъэплъэ шъхьай, къафэгубжыгъэти етӏанэ иджы тынхэр ратыми ай къымыубытыжьэу губжыгъапэ ыӏуагъ. Арти джы зэ ыӏуагъ Нарт Орзэмэс кӏалэу ыджи шъэожъые ӏэтӏахъоу зэплъэм зы куп макӏо, бзылъфыгъэ горэм сабый цӏыкӏуищ ыужы ит, ахэр мэгъых, нан тыгъашх аӏо шъхьай, ар ыгъэшхэнджэ сыд нанэ ыгъэшхэтэс зыкӏыр фехьы адрэ тхьэ бзаджэм ритынэу. Арти амал ямыӏэ зэхъум итӏанэ сыда мыр моущтэу шъуфыщыт, сыда фэдиз зыфашъорэр ыӏуати, тыщэщынэ, игъашӏэм тыщынап, нарт ябынджэ шъхьай джащ ыӏуагъ зыгорэджэ къытишӏэтхэм тагъэщынэ ыӏуагъ. Арти сыда ушъупылъ ыӏуагъ, шъуукӏын фай нахь мы шъукъисшъудзэнэу щыта ыӏуагъти джы нартхэр щтах ыӏуагъ, ащтэу Тхьэм удэпсэумэ сыд къыуиӏота. Арти джы Пакӏоми а къызэриӏуагъэм елъытыгъэу и хэшэнчъынба пакӏор зытесыгъэр ӏошъхьэмафэ ары. Арти зэ къэгубжи ыӏуагъ, ежь бгъэжъ джадэ иӏэтыгъ, гъучӏ пэпытэу гъучӏ лъабжъэхэр иӏэхэу, а гъучӏ бгъэжъым нэмыкӏэу бгъэжъхэр бэу иӏэтыгъэх. Ахэр зэкӏэпщкӏэ къызэхиугъуаи нартмэ къякӏухэшъи, нартхэр ахьыгъэх, зы куп ашхыгъ, зы куп алӏыгъ, етӏанэ анахь ӏофыр машӏоу, джэныкъо машӏоу нартмэ яӏэр ыхьи кӏожьыгъэ. Ыхьи кӏожьыгъэ, мыдрэхэмэ дунаир шӏункӏы хъугъэ, етӏанэ зи ашӏэн алъэкӏырэп, зи аупщэрыхьан алъэкӏырэп, етӏанэ а зэрахьагъэм елъытыгъэу, машӏо зэрахьагъэм елъытыгъэу джы ӏэщыми былым къадэхъожьырэп, бзылъфыгъэхэми сабый къафэхъужьырэп. Ащ фэдэу гумэкӏышхо щыӏэ зэхъум, ащ ыужы нартхэр къелъэӏох, Насрэн Жакӏэр япащэти, зыгорэущтэу мы чӏыпӏэм тищыжь, къыдеӏ, аӏуи къелъэӏугъэх. Адэ нартмэ япащэ ыпсэ афитынба ищыкӏагъэ хъумэ, ӏошъхьэмафэ кӏошъи, елъэӏу ыӏуагъ, пакӏор ыӏуагъ, кӏо, тын зыгор тэрэзэ къыфамышӏыгъэми, ари къэдгъэтэрэзыжьын, мыщ фэдэу чӏыгум гъаблэ телъы хъугъэу щыӏакӏэ тиӏэжьэп, титхьамыкӏагъо къэлъыхъу, тисабыйхэр мэгузажъох, тибзылъфыгъэхэр мэгузажъох ыӏуагъэти, къикӏын щыӏэп ыӏуагъ. Шъо, нарт ябэнджэ ыӏуагъ, шъуутэшъуагъ, уасэ къысфэшъушӏырэп, шъузгъэпщынэт, ори узгъэпщынэт ыӏошъи, къушъхьэм риӏулӏи, ыджы ащ ибгъэжъ ритӏупщымэ, ыбгъэ зэхитхъымэ, шӏум лъэр кӏишъоу, ащ фэдэу ыгъэгумэкӏэу епхыгъэ хъугъэ. Арти нартхэмэ япащэ ур къехъулӏамэ ащыӏэна, заӏэти кӏуагъэх. ӏошъхьэмафэ Тхьэщыгъу дэкӏоен фитыгъэп, нартхэр дэкӏоен алъэкӏытыгъэп. Арти сыд аӏоджи нэсхэрэп, сыд аӏоджи тӏэкӏу лъыкӏуатэхэмэ, а бгъэжъхэр итӏанэ лӏы къуапцӏэ гор джа фэдэу къянэкъокъу, итӏанэ псэхэх къетӏупщы, блэгъожъ къетӏупщы, джа фэдэу къины хэтэу зэо-банэджэ нартхэм зи афешӏэрэп. Саусэрыкъуи кӏуа, кӏуагъэ, Шэбатныкъуи, Имыси кӏуа, шъхьай зими зи къыдэхъурэп. Арти Пэтэрэз сэ сыкӏон ыӏошъи Пэтэрэз кӏуа. Пэтэрэз ежь ащтэу уукӏын плъэкӏынэу щытыгъэп, Пэтэрэзы зыпӏугъэ Жъокъо янэмрэ щэбзащэмэ къызэтефэмэ ары нэп. Арти кӏошъи дэкӏуаешъи къушъхьэм пакӏом джащ ибгъэжъи ыукӏыгъ, адрэ бгъэ блэгъожъыр зэкӏэ пчъэ ыукӏышъи зыдэущтми джа къыхихыжьи дэхэ цӏыкӏоу Насрэн Жакӏэри къыхьыжьыгъ, машӏори къыхьыжьыгъ. Джы зэрэщытыр Саусэрыкъом машӏор къыхьыгъ, къэзыхьыжьыгъэр Пэтэрэз. Джы ар мэфиблырэ Тхьэшхом елъэӏухэу сэнэшъуафэ ашӏыжьыгъэу къаӏотэжьы. Ащ ыужы еошъи нартмэ зэрагъэгумэкӏэм елъытыгъэу пакӏом сыд ышӏар, уашъом дэкӏоежьи бэджэхъ набгъо ышӏи ащ теӏыстхьажьыгъ. Ащ ис арти джы Орзэмэс ар ыгу римыхьэу ыджи нартмэ къянэкъокъоу лыехэр къарешӏэти, мы сэ екӏэтыр сэшӏэ ыӏошъи губжыгъэ. Ыджы нартхэр зэхэгущыӏэжьых зэнэкъокъугъэх ыӏуагъ. Мы машӏо кӏэмылъэу мы щыуаным мыл итыдзэмэ хэт къыгъэжъон? ыӏуагъэти, зэ цӏыкӏу-цӏыкӏоу зэплъыжьхэшъи, шъхьэ афэшӏыгъэпти ыӏуагъ, ашъхьэ рауфэхи, Пакӏо нэмыкӏ ашӏэшъун щыӏэп, ыӏуагъ. Арти Орзэмэс къыхэкӏышъи, сыд мы зигугъу шъушӏэу ыӏуагъ, шъузпылъ пакӏор ыӏуагъ, мыр ыӏуагъ, сыукӏыт сыдэкӏоен ыӏуагъ сэ. Мы ыӏуагъ, зымафэ мыщ бэми макӏэми ежь дэӏэпыӏэхэкӏэ сыукӏыгъэх ыӏуагъ. Арти ыӏуагъ, псэр къажъоу къапкъырылъэу ригъэжьагъ. Нартхэр къэгумэкӏыгъ шъхьае, ежь Орзэмэс игущыӏэ зэрэлъэшыр къагурыӏуагъ. Етӏанэ Орзэмэс сэ сыукӏыт ыӏуагъэти, мыуцухэ зэхъум, топым рагъэӏэстхьи, Топыщэ зишӏышъи, джа бэджэхъу унэу ышӏыгъэм джащ ифэшъи, ыӏуагъ, иӏэгъо-блэгъу кӏошъи, джар джы реӏо, Пакӏо ыӏуагъ, модэ къеплъ, ыӏуагъ, тынхэр къыпфахьыгъ ыӏуагъ, адрэм зыгорэм егуцафэшъ къыфикӏырэп, ыӏуагъ. Етӏанэ одэ еплъ, ыӏуагъ, сабыйхэр магъы, шъузхэр магъы, зыгорэ ахэми къадеӏ, ыӏуагъ, зыкъыфиплъырэп, ыӏуагъ. Арти о умылъэгъугъэ тынхэр къыпфашӏыгъэх зиӏоу къызеплъым, еуишъ джащ ыукӏышъи, ащ фэдэу Джа тхьэ бзаджэ пакӏор нартымэ аукӏыгъэ хъугъэ. Ыджы а мифологием бэрэ афэдэ къэбархэр къыхафэмэ, курджхэмэ, грузинхэмэ гущыӏэм паеджэ ежь Амирани ыӏоу эпос яӏ, нарт эпос фэдэу, ай хэтыгъэ Амирани ащ фэдэу ежь бэджэхъу унэ шӏи истхьажьыгъэу лыеу къязыхытыгъэхэр афэдэу ыукӏыгъ, а Кекулца ащ ыцӏэтыгъэр зыукӏыгъэр Амирани. Арышъы, адыгэ мифологием зы закъу ар къызэрхафэрэр тхьэ бзаджэу, ары нахьыпэм хэтхэр, тхьэшхори, адрэ джащ иӏумэт адрэ сыд фэдэ лъэныкъо фэгъэзагъэхэри, ахэр цӏыфмэ дахэкӏэ къафэлэжьагъэхэу, шӏу афэзышӏагъэу щытых. Ахэр кӏо къэбарым хэтэу пшӏэнхэ фай, сыда пӏомэ нарт къэбарым ущыгъозэтми, фольклорым ущыгъозэтми, мифологием ущыгъозэтми, адыгэм идунэе гупшысэ ущыгъозэтми, ахэр пшӏэнхэ фаех, ахэмэ тикультурэ ылъапсэ зыгъэуцугъэмэ зэу ащыщ.